Imara ni wewe. Imara ni wewe waje no gusa. Tetwa kura ngaho onye. Iryo jambo kasoka ni kurivuga irindi rimwe. Je ndakora ibara. Sivyo? Je ndi mukuru wawe utegeza kunyubaha mukuru wawe. Namahera je nigeze haramahera we nakwazi. Ubwire yako je nuze kunukira wanje ndagusabye soho kugenda. Nyamba arico cakuzanye soho kugenda. None rero uje mu rugo. Jewe za kuduga ariko tujanye na wewe. Abavyeyi bavyiboneye. Za kuduga ariko tujanye na wewe. Wewe wamanukanye. Nasohokerera hamagenda. Erega mubwira mubona. Tutigeze kujana na wewe. Ndagusabye umvire mu. Mana yanje. Aro sister netu turavukana. Wowe umenera gafuvire mu kacubuka. Twanavukana. Aho gusigaye. Ega nitwavukana nubundi ko je ntange no menera umuntu. Aho nidusora yibara ko tanasa. Bavyumva. Umara gusabye service. Ega service sakanyaro. Sakanyaro nagusabye pole. Nemu par exemple nakubwira ati, no nkunda kumbwira ati okay, ntizigihumbi ntacu ufise. Ega sico kimwe ukubwira ati wara usuri pati cyo gihumbi cyangwa bivemo. Umva nakanyaro ukoresha abavyeyi bakoze icyo botegezwe nyine gukora. Ndani bamaye uyanze kwiga. Utegezwe ko twasiga dufite inzara kubwiwawe. Muragenda rero muri orpheline babahe injaza kurya. Ko rigaho. Sinabikubwiye ndiga. Turabire timwe basi. Bitwo basi ko wiga turabire timwe. Sinkenere kuduga niwe yanzanye muhira none. Naritaha basi. None mana yanje. Every story matters. Every story matters. Selolo gaza kunzi wa TV respect meze neza meze bon je ndashima meze neza. So ndi kumwe na musaza wa Neri namuzanye ntirumve ko nuko namuna yabwiye la papa namuzanye nibyakurikiye ukazi ukuntu twashwanye menera gafu. Nibisanzwe. Uransese ifu nagomba nifungurire. Rero ko wasumva. Uransese ifu, uransese ifu. Byose mwarabibonye rero n'umunsi nashime kumuzana Jesse ndi umwana mwivire. Mugabo bro, kwanza makuru y'imisi. Kandi nimvurikira agwa vrema. Gusa ugabanya kanyaro man. Nawe kazo gushikana. Oya sakanyaro sister gusuma. Agera kanyaro sister netu turavukana. Wowe umenera gafuvire mu kacubuka. Twanavukana. Aho gusigaye. Ega nitwavukana nubundi ko je ntange no menera umuntu. Aho nidusora yibara ko tanasa. Bavyumva. Umara gusabye service. Ega service sakanyaro. Sakanyaro nagusabye pole. Nemu par exemple nakubwira ati, no nkunda kumbwira ati okay, ntizigihumbi ntacu ufise. Ega sico kimwe ukubwira ati wara usuri pati cyo gihumbi cyangwa bivemo. Umva nakanyaro ukoresha imvugo y'abantu bizi. Wowe namana bigusabye minsi yose nijyambe gurunzane ngaha. Twanze gushwana kanya ibintu si byiza bino gushwana. Umara gusabye service mu service. Kumba ari ikintu nishaka kuronga kuri Neri, kandi cyo garagara kuri Neri. Ndagusha kuri wewe. Gusa si byiza bugabanya umuntu. Tugende ndagutwara. Wowe ni udodora. Ni umugego sawa tugende jimbere. Yesu. Jambo. Nguja mbere ndamubona. Every story matters. Singuja. Every story matters. Nagushikanye. Every story matters. Nguja rero. Every story matters. Every story matters. Kije ko muneye ubwo. Umusaza yarakukene. Ankeneye akangahe. Ivyo yashaka hirya gese nayumubwiye. Habwo je nagira araduze. Sinzi uko kiri ino. Nere gusinzwe n'ibintu byinshi. Ngiye nje gutora by'abavyeyi baguhaye. Nta kindi kinzanye. Hama cyane dugira ko nakintu canzanye n'ino Bujumbura. Naje Bujumbura ku Bugande bw'iwawe. Ubu rero namukanza ko kanta ibyo baki. By'abavyeyi baguhaye. Urazi ugera unamanukire zino. Urazi ko barinze kugusha gatongo. Ahubwo jewe siniyumvira neza we kukomeye mu mutwe cyangwa ubwenge bwawe neza nye budoda. Abavyeyi bampaye. Abavyeyi bakoze icyo botegezwe nyine gukora. Ndani bamaye uyanze kwiga. Utegezwe ko twasiga dufite inzara kubwiwawe. Muragenda rero muri orpheline babahe injaza kurya. Ko rigaho. Sinabikubwiye ndiga. Turabire timwe basi. Bitwo basi ko wiga turabire timwe. Cenche cyakuzanye. Icyo ncazanye gusa handi warabesha abavyeyi. Rero ikintu ngereye ubuwe. Ndakubwira huwe. Reka uje kuntera indera. Wibuke je ko ndi mukuru wawe. Sivyo?
yabuze uburenganzira yabakije ko kunsaba birente yabuze iconzi duhe karibu basi duhagarare ngaho basi ko turanyagirwa mani mwinjira mu nzu yande muzane n'amajambo je donc ntariko ndatahura neza saba basi nitwinjira mu nzu yanyu duhagarare basi ngaho hanze saba basi Every story matters. naho haranyerera ubucafu ufise ni bwa ruguru ndaki udashaka gutaha iwanyu bazi ko bayimuza mu bafise inzara nduge gukora iyi ariko kera baragutunze ragunukera amashuri wige vrema si kuvuga uko onye abagushira itongo dufise itongo imwe barimo baregurisha kuguyo manuka aze kwiga kwavuga ati ni mukuru no twizeye ko vyinshi none raba birangiye aje mu marabwiwe ndahuri twubahane sivyo iryo jambo kasohani kurivuga irindi rimwe je ndakora ibara sivyo je ndi mukuru wawe utegeza kunyubaha mukuru wawe namahera je nigeze haramahera we nakwatse amahera nasi muvyeyi wanje papa kandi yakoze ikintu yotegeze gukora ku mwana wiwe nabinuzubayemo twubahane rero ntuzije kunukira wanje imaraye ni wewe imaraye ni wewe waje no gusa tetwa kuranga onye aho ubaye mu buzima bwiza bw'ubuzima na wewe aho wasamanye nawe ho razi n'igiti cyangwa mwaryamanye kuza mu nirahabu rero muri bibiri bahanira hurinde bana kugira yaho je ntuze kunukira wanje ndagusabye soho kugenda nyamba arico cakuzanye soho kugenda none rero uje mu rugo je nza kuduga ariko tujanye na wewe abavyeyi bavyiboneye nza kuduga ariko tujanye na wewe we no wamanukanye ni wizanye naje ndizana kujya nizanye naje fise droye kuvuga ati ndasubiye muhira kwicarayo kandi nzokwizana udashaka gutaha iwanyu ahanye mbayeho nabi abavyeyi bagushitonga kubwiwawe bagushitonga kubwiwawe nguje kwiga kumenya baje kurondera abagabo hari ababuze mu buhungu mukunda ntari abagabo ahubwo naje kurondera wewe ndagusabye rahuri bati umwe kurunda ati sokera igitugu kirakura nigisumbi zose umunsi muvyazo ngwana muvyeyi wawe yose tugura abavyeyi nasohokerera amagenda irega mubwira mubona tutegezo kujana na wewe ndagusabye umvire mu mana yanje sinkeneye kuduga niwe yanzanye muhira none naritaha basi none mana yanje abakunzi ba Steve je ibintu nukuri simbona biherera je ndabaretse vraiment barimenya so mahozo dukika kuri ba Steve ndakunda cyane imani ba vraiment je ngaho duga ruguru hangiriki bakunzi ba Steve mahozo dukirana ndakunda cyane bye bye nimvurira Every story matters.